cualchidun al disarà: Cemût resurissino i muarts? Cun ce cuarp vignarano fûr? Stupidat, ce che tu semenis nol cjape vite se prime nol mûr. E chel che tu semenis nol è il cuarp che al nassarà, ma un sempliç grignel di forment o di alc altri. E Diu i darà un cuarp come che al ûl lui, a ogni semence il so cuarp. No ogni cjar e je la stesse cjar. Altre e je la cjar di un om, e altre e je chê di un nemâl, altre e je chê di un ucel, e altre chê di un pes. E a 'nd è cuarps dal cîl e cuarps de tiere. E altri al è il sflandôr dai cuarps dal cîl, e altri al è chel dai cuarps de tiere. Altri al è il sflandôr dal soreli, altri chel de lune, altri chel des stelis. Ogni stele e je diferent di chê altre par cont di sflandôr. Cussì ancje la resuression dai muarts: si semene te corussion, si resurìs te incorutibilitât. Si semene te miserie e si resurìs tal sflandôr. Si semene te infermitât e si resurìs te potence. Si semene un cuarp naturâl e al resurìs un cuarp spirtuâl. Se di fat a 'nd è un cuarp naturâl, a 'nd è ancje un spirtuâl. Al è scrit: Il prin om, Adam, al è deventât une creature vive, ma l'ultin Adam al è deventât spirt che al dà vite. Però nol è stât prime il cuarp spirtuâl, ma il naturâl e dopo il spirtuâl. Il prin om tirât fûr de tiere al è di pulvin, ma il secont om al ven dal cîl. Come che al è l'om di pulvin, cussì a son chei di pulvin. Come che al è chel dal cîl, cussì a saran ancje chei dal cîl. E come che o vin puartât il stamp dal om di pulvin, cussì o puartarìn il stamp dal om dal cîl. Us dîs, fradis, che la cjar e il sanc no puedin ereditâ il ream di Diu, e nancje ce che si fraidìs nol eredite l'incorutibilitât. Ve, us palesi un misteri. No murarìn ducj, ma ducj o vignarìn trasformâts, intun lamp, intune batude di voli, al sun de ultime trombe. Di fat e sunarà la trombe, e i muarts a resurissaran intats, e nô o vignarìn trasformâts. Chest cuarp che si fraidìs al scuen riviestîsi di incorutibilitât, e chest cuarp mortâl riviestîsi di imortalitât. E cuant che chest cuarp che si fraidìs si sarà riviestût di incorutibilitât, e chest cuarp mortâl si sarà riviestût di imortalitât, in chê volte si colmarà la peraule de Scriture: La muart e je stade glotude de vitorie. Dulà ese, muart, la tô vitorie? Dulà esal, muart, il to asel? L'asel de muart al è il pecjât, e la fuarce dal pecjât e je la leç. Che al sedi ringraciât Diu, che nus dà la vitorie mediant dal Signôr nestri Jesù Crist. Par chel, fradis miei tant cjârs, restait salts, no stait a molâ. Dait sot plui che o podês te vore dal Signôr, savint che denant dal Signôr no lavorais mai dibant.